Microsoft Translator da Manipuri lol hapkhre. Microsoft ki Translator da no balol ani hapsin bagi manung da Manipuri lol su ngarang dagi hapsin khre. Pawasin hai ngarang nong na hapsin khre balol ani adude Chhattisgarhi amasung Manipuri lol asene. Haujik Microsoft Translator gi waina haujik hapseli balol ani asi yauraga India gi official language kun hapangam lay. Microsoft Translator da yauriba India gi lol sing adude Assamese, Bengali, Boro, Dogri, Gujarati, Hindi, Kannada, Kashmiri, Konkani, Maithili, Malayalam, Manipuri, Marathi, Nepali, Oriya, Punjabi, Sindhi, Tamil, Telugu amasung Urdu ne. Masida natana vernacular language wediba Bhojpuri amasung Chhattisgarhi su yaure. Nauna lol sing hapsin ki basiga mari lainana Microsoft ki Managing Director Rajiv Kumar na hai Technology ki mateng asina prithvi asida miyoi khudingmakta henba thauna piba ngamgane makhoi punsi maying de hena khudong chahana ba thabak sing paikhat ka nei anauba lol ani hapsilakpa sina Microsoft ki waina han leramba chang adu dage hendongna nauba nat chanabi sing konsinba ngamlei AI gi mateng na miyambu matam changanda ba mawongda punna saukhadana ba pandam gi makhada thabak tawre Chhattisgarhi hairi balona si miyoi million taraga taruk lomna ngangna re Manipuri hari balol asisu Assam, Manipur, Tripura yauna Bangladesh amasung Myanmar gi tongan-tongan ba mafam singda leiriba miyoi million ahum mukna sizinari balon ni haire